keskpaik. Kell on saanud juba 11 läbi õhtul. Taevas on peaaegu et kott pime ja me oleme jõudnud Must-Toonekure pesapuu alla, kus kasvavad Must-Toonekure pojad. Linnu-uurija Urmas Sellis ronib Karula rahvuspargis Must-Toonekure pesapuu otsa. Siin ja veidi kaugemal asuvas Must-Toonekure pesas kasvavad lisaks oma järglastele ka 2 kasulast, kellest said sel kevadel väikest viisi kuulsused. Nende pere jälgisid veebikaamera vahendusel looduse sõbrad nii meil kui mujal maailmas. Jõgevamaal pesitsenud Must-Toonekure vanemad said hakkama teadaoleva Eesti rekordiga. Neil koorus kokku 6 poega. See oli linnuvanematele erakordne, aga kahtlemata ka keeruline olukord. Suurpere kasvatamine oli täies hoos, kui ühtäkki tabas pesakonda traagika. Juhtus niisugune halb asi, et isalind kadus lihtsalt 1. juunil ära. Käis viimast korda oma pesas poegi söötmas ja enne seda oli seda teinud väga viisakalt ja korralikult. Ja ühel momendil, kus oli pesas, kus siis 6 poega oli emalinnu soojendada ja isalind sealt sinna enam ei tulnud. Mis temaga juhtus? Ei no selles mõttes me võime oletada või spekuleerida ainult. Me ei ole mitte mingisugust tõendeid temast leidnud ega kus või mis temaga juhtus, aga kuna me teame, mis nendega enamasti toimub, mis probleemid on, et need on elektriliinid, mingisugused võrgud kuskil veekogudesse, eriti mingisugused salavõrgud, mis on jäetud sinna, võib sinna takerduda ja jäädagi sinna kinni. Et lõpuks võis ka mingi suurem kiskjada maha murda, näiteks ilves, aga kõige tõenäolisem ilmselt mingi elektriliin siiski. Kui senini meie põhimõte oli see, et me ei sekku nagu loodusesse, aga mõnikord tuleb oma põhimõtteid nagu muuta ja seekord me ikkagi vaatasime ära, kuidas siis 3 poega nagu ära kadusid sealt või ära surid erineval põhjusel. Ja siis 3 tükki ikkagi tõime ära, sest oli näha, et emalind üksi selle pesakonna toitmisega, soojendamisega korraga hakkama ei saa. Oli näha, et pojad olid loiuks jäid hommikuks. Et oli näha, et nad on maha jahtunud ja siis me Madisega siis arutasime, et mis me nüüd teeme, et kas me sekkume ja siis me ikkagi otsustasime, et me lähme ja sekkume ja toome ära need pojad sealt. Ja nii nad siis sattusidki loomakliinikusse Maaülikooli ja sealt juba toimetas Madis nendega edasi. Must-Toonekure laste üleskasvatamine võeti ette, et anda ohustatud liigi järglastele vähemalt teoreetiline võimalus suureks saada. Paraku ei suuda ükski inimene ja tehiskeskkond asendada metsloomavanemad ning täisväärtuslikku elu looduses. Tõesti selliste loomalaste üleskasvatamine, eriti kui nad on sellises väga varajases nooruses, võib olla üpriski keeruline, et neid mitte ära rikkuda inimesega liigselt ära harjutada. Tehistingimused on alati tehistingimused, et me ei saa kunagi samaväärseid tingimusi kui kuskil ilusas loodusmaastikus on need hääled, mida iganes on ja. Nendel loomalastel oli plastikust Mustakure emalind, kes pesa juures, ja kellega nad vägagi suhtlesid, küll nokastasid aga see, et tuleb ikkagi päris liikuv lind lennates on ja see on ikkagi natuke teine. Ennekõike nad võiks inimest peljata, nad peaks kasvama normaalselt, saama muidugi täisväärtuslikku liigi omast toitu. Ühes küljest ka nii-öelda see on oluline selles mõttes, et nad tunneksid ära pärast, kui nad loodusesse lähevad ja jalutavad mööda ojakest, et näe kalake või konnake, et see on nagu minu toit. Peagi sai selgeks, et loomakliinikus kurepoegade kasvatamine pole parim lahendus. Linnud olid küll pideva jälgimise all ja hästi toidetud, kuid nende areng hakkas looduses elavatest liigikaaslastest maha jääma. Nii sündis otsus viia orvud tagasi loodusesse ja jaotada sobivate kasuvanemate pesadesse.
kas on tõenäosus, et nendest musttoonekure lastest saab asja, neist tulevad täiskasvanud linnud? Musttoonekure poegadest vähemalt 80% hukkuvad enne, kui nad üldse jõuavad talvitusaladele. Ehk siis olenemata sellest, kas ta on kasupoeg või päris poeg seal pesas, ei ole väga suur tõenäosus, et neist midagi saab, aga ega ette ei tea midagi. Urmas ronib kurepessa, sest pojad on vaja kaaluda ja mõõta ning neist 2 saavad selga ka lindude tegevuse ja rände jälgimiseks mõeldud GPS-saatjad. Tundub nii, et Urmas on noor kurgedele küll tuttav mees, aga see ei tähenda üldse, et ta neile meeldiks. See on iseenesest mõistetav. Inimese tulek on neile kindlasti vastusulge. Saadan kotti üles või? Okei, ma teen ära. Jah. Tere. See GPS-seade, see jälgimisseade läheb siis talle kurele selga nagu väike seljakotikene või isegi võiks öelda väiksem kui seljakott tema jaoks. Jah, tegemist on siis 30 grammiste saatjatega, ehk siis ma ei tea, tikutops võib olla suuruse poolest küll ja võib-olla isegi massi poolest võib isegi tikutops olla natukene raskem. Ja see läheb siis nende teflonpaeltega seda ilusasti kure selga nagu seljakott ja siis ega siin ei olegi midagi, et sellega ta lendab ringi, siin peal on päikesepaneel, mis järgemööda laeb seda ja järjest võtab siis erinevaid andmeid, mitte ainult nii-öelda koordinaati, kus see lind liigub, vaid ka tegelikult määrab ta kolmeteljeliselt selle GPS-i nii-öelda asendit ja kuna ta on ilusasti selja peal, siis tegelikult me saame öelda, et kas lind lamab, on ühel küljel või on hoopis selili. Väga täpseid asju saate linna kohta. Lisaks veel temperatuuri, valgussensor on siin sees ja hunnik veel igasuguseid asju, nii et selle järgi tegelikult on võimalik ka natukene öelda, mitte et kus ta on, vaid ka näiteks, et mis kas lind on elus? Jah, seda kindlasti, ja kas mida ta võib-olla teeb, et kas ta siis on mingisuguses puhkeasendis või istub ta ilusasti ja haudub, see on ka väga ilusasti näha, nii et selles mõttes neid asju, mida see GPS tegelikult meile võib anda, lisaks sellele elupaiga kasutusele on rohkemgi veel, ehk siis et tegemist ei ole ainult nii-öelda asukoha infoga, et ega vanemad ju jätavad nad üksi ja siis nad tihtipeale pesast lahkuvadki nälja peale, mitte selle peale, et nüüd ilgelt tore oleks ära minna, vaid mingi hetk vanemad jätavad toitmise järgi ja nälg on see, mis nad pesast välja ajavad ja ega siis ei olegi, et nemad enam perena edasi ei toimeta. Igatahes, ma ei tea, kas oled kuretüdruk või kurepoiss, aga loodan, et sul läheb siiski väga hästi ja ole hea, anna siis oma seljakott saatjaga meile teada ka, kuidas sul läheb. Jah, et väga hoiame sulle pöidlaid. Eks kui midagi juhtub, siis on see võimalus, et me leiame ta üles ja saame selgeks teha, et võib-olla mille pärast halvasti läks või on hoopis tore, et mõnede aasta pärast pöördub ta tagasi Eestisse ja leiab endale paarilise ja pesa ja saame külastada tema järglasi. Aga ärme siin sõna. Ärme liiga suureks ootuses. Et loodame, et ikkagi läheb hästi. Viimase teabe järgi alustasid raadiosaatjatega noorkured rännet talvituspaika augustis. Seni tundub nende teekond sujuvat ja reis Aafrikasse jätkub.